ma le fua mai Samoa. Ma le fua nga lelei au se talia, tai au manuia New Zealand, au auli matango fie le malo tele o Amerika manisi tafole lalo langi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tutoa le tai au matango fie o le aso. Lulu o se te ma se fulu ma le valu lua fe lua faa. Faaftai tele ile atua ila upole faa soifua. Wala faa imai le leile nei tai au fau. Faaftai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu ai meise le malosi. Ua mawhai ai ona whaatino whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Whaafeilua i atua i susunga i au ona tatofia le atua i so se whata tapuai. Lau susunga i le whaafeangainga le Mount Samoa vi ingo le atua. Reven e sau aso ravi e na le anama le whaletua ia o pulasi. Sunga li toi ino le kale sia la mo sato i fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina. Pasta visita felava i amosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Senior pasta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Pasta whaatili matulino si Amoa ma le whaletua. Reven awatama to whaeono ma le whaletua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Le susunga le epikopo ia Sianava te vita ki o Sianava ma le whaletua. Pasta ainu umuli anga avi isava inaya ma le whaletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo ia Reven muli anga telesoti ma le whaletua ia Potofou. Pasta ia Kopolama ma le whaletua ia Ainga. Pasta tole a fua Faraniko. Pasta moana tulolo ma le whaletua ia Petala kapeteni polo kaivao. Pa ia o Ainga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la tau Ainga ili tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sahelua. Le awhiwhi o whaatu i to o whale ula la au na mtasi ma upu ia te oele mo tsa.
talofa lava. Le maleifua mai o le fionga i le au mamalo so tātou malo wha pelepele o Samoa. I la nā fionga i le tui a ana tui malea li whānu o vale toa so ala uvi le lua. Malo masiofo me se le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha whai e pui pui a ia tau o tangata Samoa. Lau sisunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ai. Lolo fie ngā lumale mana na ioti ai ono Dr. Sa ilele mali ele ngaoi. Ma le whale tua e meso o tupu mai e o le vaenga whai e pui pui a ia tau o tangata. Professor to whamanino al forma e le tamau ai ngā Dr. Afualo ruanga lau. Wha moe tau lua manu wutsa lele tui tolo waa ma le whale tua. Le whasalauta le ainga sa tonu mafono ma le maleifua mai le nei tae au mātango fia le awhionga i sao. Ia le o tasua tele. Ia whionga fo ia fo i maono manu seni tu fele ma le whale tua ia sua Vivian Pifem tu fele. Professor Langolango le soifua malolo ina. Dr. le ausa to le afoa. Tupa isa mau take na seri ma le whale tua. Mr. Tato sponsor malosi mai Hawaii le awhionga ia lilo fotu wa manu. Ma le whale tua ia Baby Fretten ma le nofua halo. Sunga ia awhionga ia vui Nicola Wofo ma le whale tua ia Moli ma le nofua halo mai sini au se talia. Sunga ia Felice Fiuse nio tautolo ma le whale tua ia Maria ma le nofua halo. Le awhionga ia le malu ma le whale tua ia Fafangu le ala misa ma le nofua halo. Le maleifua mai o le au sina si o tātou watunu i nei tamaama tina mātua e mei se fo i o tupu mai o Samoa. Good morning tui la epa whai ai. Ma le whale tua i a maunga mū. Se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Jacinta. Alofi pōle patu ma Vienna. Na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma le whale tua i a moa nanu. Tā alofa telesia se kolasi tika to'o. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au tio inu ese Paula Banks. Whaasu tusa wha e Fili Pepe si itia epa good morning Pepe. Le sina le avai Maria a kiau tuala Maria Blakelock. Ngalua fisau fo ito o amatai o maruloto matangi vila wano. Longo i pule peleti to iloa leifi wha ai ufa amau. Moana e ke loma fo keti sia moa evo ayo faiva. Rosalia Mupopo. Mila ia me se fo ile fletua ia se le samuritalo malo lava le tapua ia te o tauti na matu o tato maftanga tai fo ilang malo si la fionga tai sili mai se le vaenga fa fai ma sili fiti fulisia inu etele ili fa so tauma mata good morning nga fo pula salua tele mos ma le tausi ia Susana lau fili arona fai ngafa ma le faletua le sisunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua alo good morning le afionga ia te o sanele tunai ma le faletua ia to o mata ngaru vao le ota good morning papali i Paulo Ioane ma le tausia a kenese moe ma lota ni elu tito malua timu morning timu faletangoa i Farani Swan ma fea o taito Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina, le musu ngā uta Brown Matina, lolo matau wama pauli ului ma le whaletua ia ngā fosfulu pali tele moangu tuti apuna olo tango ma le whaletua, fatia lofa povi ma se yuli whale ula fatia lofa, tuala tau umale lua ale sio muripola good morning, sfo inai mātua ia saipele kome ma le whaletua ia ano fale si lia la e o kene ma le whaletua ia le Lovi Purtis, good morning si lia la e, ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina ma lor soifua manuia tu au pepe Josefa se tema makoleti sione haitang tau e tia tafua su amaroini su apentito RJS Stevie Upati vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vita Smith tau faiula me King ile au pepe lome tu pa yo le vai lilingi mau moa nanu ma Marina Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa hafu tau finga fui ma ono ma Diane. Tupa i le vai lilingi fa salafa tapo i kuka. Le tausi ma le ai ngali i manu sina se te whano tole e foa ma le a fionga ia matai a ti osa fa atonu ni umata good morning matai a. Mau salafa ono sa i tu fa anatu eti mau lalo. Praise selangi ai yang kritel matangi se lina aling na hio. Betonia salele muripola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa aia pele sauma le sisunga ia kolisi le ota ma le faletua. Toi sulu ngau ngā tau mati elive ma faa umu good morning.
Lusi pautalo se walunga mamaliu mai. Tau a fesili amitua na imalisi. Tau a po a mai lo soifua malolo ina. Me se fo ile fionga ya lusi pautalo se walunga. Po a mai le soifua malolo ina. Le afionga ia tupuola Berenice anau. Good morning malifalitua le vame ma Monica Pale Smith apa Malau Brown. Vaya ma Janet Langshu. Amatafai a Vito Yosefo ma Rayana. Good morning Rayana. Moto sangale. Moto sangele toi tu ma Anastasia. Good morning Piwiva. Lofi posi a moa peilua ma Rosita. Matafeo Ramota Hilton. Fau moina po wesi tangi lima matania. Ni umane kau me valo ia pa sui muri vai mali tausi. Le fitalenga ia le fau watu uanga seata ma le faritua ia Lisa Solema Leben. Good morning Lisa. Awa tua Julia le ifi good morning. Fau tua le le yosia Savila ma Jenny. Ta te ofatia lofa mainu woti. Maina le pa Kate Jelson Kuka good morning. Fau muina se fosione ma Alabama. Mika Mulipola ma Filomena. Nganga e olo toni ta leni ma le faletua. Papa Sama good morning. Le fionga ya lupe soli ai ma le faletua. Fionga ya masoe lolo ane misa ma le faletua ya ori good morning. Fau muina lea lali. Au va ma le faletua ya lita ma lori soifua ma luia le neita ya fau. E maise le fetalainga le falefitu ya le muava ne mia ma le tausi ya lei. Tofi lau ma le faletua good morning. Le au anae ma le faletua ya lina tiuli fa savalu. Liu fa savalu fa alongo felila ma lo lava le soifua manuia tu ule au talili. Su a filikari ya mese fo uli tavai. Uli ia wo misia lava oitina. Manuia fo ilo wau mawai Samoa. Tawa le toa pele pesipe tamasone fiti saife loi tu ila epa. Taputoa ya feta le faletua ya le ata awelua tavale. Le fionga foi a matai a pita le aututu manulele ua good morning ele tise manulele ua luku Jimmy talia oa pule loto vautu ua ma lo lava le soifua manuia ili mato kalesia katoliko Samoa ruti hiyo lau fetalainga le farifitu lio voli tufunga ma le tausi ya natia liuliunga tale to fai le taulangi ropeti stua tole foa ono fia na au mamana ia ma le fionga ya sula Daisy ma le nofoa halo Paftai tele lava ono fia na uma mana ia meise le fionga ia sula male no foa alo more po ana po tai le fai ainga le lei paftai fo ile anga le lei ia tole foa Elisabetta ite tama usu good morning manuia ngaluengo le nei tai au tau manu pepe sopo ta fia mali itonga tuki male fale tua ia peka pa katonga tuki ia manuia nei aso la wa fionga sao ia meise fo ile fit Talainga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamari iti mani sa mau mai pest le tausi male ainga li ia fa manuia lava le atua le nei tai au ia manuia fo ile le pisinisi o lo tautua ina isi o tatou tofi fa pelepele o Samoa le maleifua mai o le mamalo le atunu ile nei tai au fo e fo i wa mau ai fa noanga ona o le fainga malanga le maliu maleoti ia tauia ina ia wha mawhanawhana ina o tau whinangalo wha wau ma le wha noa i le anga le lei o le anganga pa ia ma le anganga wha mawhanawhana o le atua ia te o tau o na o to esea o ainga pele mamamae ia wha manu ia atu le atua ma wafo ini o tau whinangalo ma tango fie ia wato e aso na i ainga i lungo nei fonga ele Mafuta mai o le matou autustusi lungo apio folinga fa apia fo i lungo le tatou YouTube. Ia whaafitai a Sonia Tulangi lea wa mafuta mai. Whaapea fo i se la tupu Filipo mafuta mai sa lea panga i Samoa whaafitai. Lea fionga li wharitua i Anati Lyman suoka mafuta mai a pia. Whaamanuia lea tua li pisinisi la o fionga li wharitua. Tautua aisi o tatou tofi o Samoa. Willie Smith. Mafuta mai au kilani ni sila whaafitai. Hope Ioane manuia lava lo waso whaapea fo ia e vile. Solomona manuia lo waso mafuta mai au kilani. Tama malolo manu malo ya muli anga telesoti mafuta mai au kilani ni sila. Wha manuia le atua i lo waso a penu seaso. Whaafitai ni mafuta mai nei tai au. Ia sei. Oma i le fonga atu le numera atu le foa.
To ama tayo good morning mafuta mai I Queensland pia fo ile fionga ia tupa vaididingi fasala fatapo I kuka mafuta mai sangone savai I faftain mafuta mai Lucia Yohane Loka mafuta mai Granala pa pia fo I Tony Noti va ia malo lava soifua manuia Tony ma ia kulava I lo soisoi mai le tai au fo Melania ai ono mo ala good morning malo le soifua maua le tai au fo Malo le soifua manuia le tai au fo fa pe fo ia sia Matilda mafuta mai malo lava le soifua maua le tai au fo mafuta mai New Zealand le faletua ia faau mutali elive mafuta mai I Brisbane malo le soifua maua le tai au fo Pia fo I Pina tau ia vi ia lava le ali I le fitalenga ia ngafo pula salua tele mos ia ole matou ave pasi lea. Matou ave pasi lea mo le tali ngā malo le whainga malanga mamalu ia o lo sauni mai. Ia manuia le ne yaso I lau fitalenga ngafo mis fo I tiu te mawhai vai whianga iai le whale tua ia maunga mu ma futa mai le nei tai au fo. Vila wano tupa ita ala ia ili ave isia lava oilo o mawhau ia so uma lava. Ia me se lava le taimi o so mai ai fo I ngungu. Ma lor so I fua manuia I te oile faletua vi ia me se fo I sio wali ia la wano manuia le nuaso. Mary Tateo, good morning. Ma lo lava le so I fua manuia me se lava tangaloa taualo whangia le mafuta mai I Wellington e New Zealand ma lo le so I fua maua. Cindy Stawa le yato ma lor so I fo manuia Cindy ia whapea fo ia maseinga masuisui ma futa mai le nei tai au fo wha manuia le atua ia te oto uman nei tai au a le vi inga leo le atua tātou te vivi I fia I le nei tai au fo ua wha upopo I le atua I le tau soifua ai me se fo iso mātou wola.
ua sefulu mani tolu minute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le nei tai au fau le mamalo so tātou watu nuu. Le vi ingo le atua na tāpena ina le ka le sia katoliko. Mai vai usu pe o no tau sila sila ma mai moa mai ai. Moli atu fo i a nganga o whamanuianga ia mai se fo i le fiasi atu mo i latou uma lava. O e olo o mafatia pia i ngase o le tino i le tau mia i le fala efu ma le apurupulusia o tau whanga. I so o se maota ngase o le mamalo so tātou watu nuu. I nai tamama tina mātua o uso o tuangani. Ai me se lava i nai whanau pele. I so o se maota ngase o lo o mafatia ai. Ia me se fo i maota malawa o lo o tausi ai le tele o le soifua ngase o so tātou watu nuu. Tauia ina ianga le leile atua ma ia lango maluina o tau ngatinga i o na awa ngalei ma o na awa lofa. Whapena fo i le soifua matua o le mamano le atunu o tau fitu furu tau sanga nga ilunga le soifua vi ia le atua o na le whaupopo ina pea le soifua matua ia te o tau matua. Me se fo i sio mātou tina i malanga mai sa moa ia Perenise tutorovaa au marisulu. Ia malo lava le soifua manuia ia te oe tina matua. Tonu leo ua valu se furu ma le iwa o tausanga. Ia o lo maua pe oe le tina le malosi vi ia ai le alii. Ono o lana tausinga ia te oe. Na o asi maasani lava o asi foi. Ie o lo mamai ia mais foi soifua matua. Ia na kuleo talanoa. O le hale mai o skoi inga. Fai mai lo le ia le whawhingi o koe inga. Ia talanoa talanoa. Nungo winga lai suka. Nungo winga lai suka skoe inga wa unga ngā suka. Ioi le alo lau fōma. A unga ngā le suka. Ia ai fai mai ia tala le a fino sto ina le va ia to ina mai. Le ai e ingu. E le suka e taipiris. Ia mo to lai e le suka e taipiris. Ia to anga inu fala au taipiris. Ia pa manuia te lele atua. Ia te o tou. O he olo o whea ngai pia ma ngase o le tino. Ispo ngase ngase o le tino. Le pesele wa tapena ina tato insinia ia Michael. E momori atua ai o mātou alo whaanga. Ia mātou wasiasi atua i fo. Ia te o tou le nei tai au mātou ngofie. Ma se lava le tina matua ia se o mālofa re tifunga mai Alaska. Ia elo o toi maua lava se fisota inga wa stina lea. E fia lava ia e oso mai lunga tatou Facebook. Ia matusi mai ana ko meni ia au. O se mālofa re tifunga ia sa ta oto fo ilo na fatu. Te le fo ilo na ta otonga e pei ona whaamatala mai le fionga te pau whaasina ia tole a foa. A tasi le lango malosi le fionga le tai sili so se taimi e tala noa ai. Se mālofa re tifunga i le fionga le tai sili matau no na suafa. Malingi lava o na loi mata o na oro. Anga le lei. Male alofa ile nei toia. Ina o le pese lea mo oto uma.
Toi lua sifulu mane iwa minuti ona tale o le itu lai malu isini au se talia. Ia o le vi inga na o le atua i momoli atua ia lo faanga. I le tau miai o le fala efu ma le apurupurusi o tau fanga. Le mamadu o le atunu ne ne iaso ma le ne itai au matango fie. Tau iai anga le iatu le atua. I o tau ta o tau ngatinga mawhainga tau le ne iaso. Me se lava le soifua matua o le mamadu o se tatou atunu. Mori fo i le whaamalo ma le whaaftai. Mo o tau uma lava le mamalu o le tātou au ainga, le ami, le HRPP, sini au se tālia nei, whaamau popoina fo i o le tātou whaamoe moe, ia lea tau e pau lea o le vaiaso o le asau nei, ia ona muta lea o le tātou whaamau popoina, ia o le tātou aso tele i le aso whareile, tātou ainga fia ma le afionga tai sili ma le mamalo le au malanga mai Samoa i afionga i ali i matama i tai whaipule. O le vai aso fau, ia aso lua se fulu ma le ono, le vai aso mulimuli, o le aso mulimuli le na e talia i na ai e le tatou e le fale ainga ia po le vending fo i lea tatou te whao ngaina. Le aso mulimuli lava na la tau te talia i na ai, ni whao popo atu o ni suafa, ia oe a wai i lea wha moe moe matango fie, aso lua se fulu ma le ono, leto iai se wha poponga, o oe lava wai ai ia o le nā, o la tau nā, o le a tātou fia wha atasi i le aso, mōlo sila fia, e le aise tike te wha atauina i tātou whaitoa, le aise mea wha apena e tupu, e leanga ese ia whainga o mea tātou ia ave leilo suafa le aso tai au, le aso a tai au, le aso muli na momoli e tuailo suafa i tai i le ofisa ia le ala o te ngalue ai suafa umalava ia awhai fo i wale mwhaina maua mai suafa ai awhaina o haina tatongi anga i ai lau a lono foa i lana lau ia e te whaafofonga mai lava vai aso fau ia tau te whaafonga mai ai ia ole a lau wina atu ai lau ia manumera lau ia matangata i nonofo ai na lau ia ai ole a stona ia ole a sona lea ole a tufatu ai a tātou ticket mo lo si la fia la e le aise ticket te whaatauina le whaitatoa ma le ava lava ma le whaaloalo o le tātou whaamoe fo i le asforeile na ia na fo i tau te sila fia ina ia tatala mai se fo i le aso to'onai asforeile ma le aso to'onai tala lava i tātou siva saanga wha Samoa ia e afionga ia li i matamaitai whaipule me se lava le afionga le taitai sili ia mai se fo i le lafo le whaaloalo i mafutanga taitasi tu sai fo i male awai mai tātou whaamoe mo le whaasisilanga tāua e le talia ina e le tātou e le ami au se talia ni siaki e whai so ma au le aso ia ona o nisi fo i o tau ainga o lo afio mai ia po nisi o whaipule o le tau au ainga me se fo i le tau i tu malo ia mole ava ma le whaaloalo e whaasilasila atuai e le talia ina le ami au se talia se siaki po le alava le te leo lau siaki mole e toi whaafo i atu lava lo siaki le nā lava taimi ma le nā lava aso e le talia ina le amia Australia mo le tau sila fia ia o le malanga e o mai Samoa e afifi o mai Samoa o malava le whaamoe i le aso whareile ma le aso to'onai aso sā aso ngafua toi taliu le whainga malanga le isi keimi e koe kau whaatalitali ai se i karamai ko siaki ai awa foi o le nā vai aso o le aso malolo Australia le aso ngafua aso lua loa toi taliu le whainga malanga i Samoa o le whaasilasilanga lea ma le ava ma le whaaloalo ina nei e mawhau e te sau e saini mai sau tusi siaki o mātou luma ia o te wha mole atu ma ua wha salalau mamao atu ma wha sila mamao atu e le talia ina le ami ia ni siaki na o tupe lava e talia ina le
tino i tupe a se mea tau pepa siaki e le hai whaafitai le ava ma le whaaloalo ke le fo o siaki ke le lava na tu atu tonu ia e to sau fai mai e le ai se mea o to tonu le na lau pepa mea nai mo le ava ma le whaaloalo wa e o loa le teimi lea ke i lava ua so le monge ia saingi loa ma le siaki a o le malanga ua le vana tapena e le se malanga le fatu au mai ne ia nafi i le ava ma le whaaloalo e tatau ai. Whaafitai fo'i mo le mātou au pāsese o le vaa. O lea ua whaitau atu nei wa 5 ma le tolu le pāsese o le vaa i le tau dia ai ia whainga malanga mai Samoa. Ia manaita mai te toa lua. Naita mai te toa lua. Ia lupe soli ai ma le whaletua. Ia lea fo'i wa atoa mai le whase lau o le vaa. Pea fo'i le whetalenga ia ono fia. Ma le afionga ia sula. Whase lau o le vaa. Le ata au e lua. Ia e toa tolu lato o malanga i le vaa. Siona uso ma siona whapea fo'i lo nali ia ono se lau tā la. Tole a forma ai nuu e whase lau tā la. Moi malo tani elu tito matimu. Whase lau tā la whapea fo'i le sunga ia toa 5 le ifi. Pope tuala tama le langi e toa tolu ia malana manayonalo. Ia male tamai titi. Ia ono se lau tā la. Whawhitai, le sina le avai, ma le nofo alo e whase lau tā la, lua, ia whapea fo i Reverend e sau, ma le whalitua ia upulasi, whase lau tā la, ngafo se fulu, e lua se lau tā la, pea fo i Mr. Mupopo Tommy Miller, lua se lau tā la, ma le tina matua ia Rosalia Mupopo Miller, lua se lau tā la, pea fo ia ili ma le whaletua ia matau e whase lau tā la. Mr. ma Mrs. Maotua Fonoti e toru se lau tā la. Ia whalongo mai Mr. ma Mrs. Maotua Fonoti. Ia lono huinga toi se lau tā la. Tātou lewa toi si i lunga tātou wao. Mr. ma Mrs. Maotua Fonoti. Ia e mai au kilani New Zealand whaafitai. Mau salafa. Lua se lau tā la. Whautua le lei ma Jenny. Whase lau tā la. Pea fo i tula epa. Ma le whaletua ia maunga mua e whase lau tā la. Manusina ma le whaletua ia matai e whase lau tā la. Keri tāwanga ma le ainga e toa tolu la tau mai New Zealand ono se lau tā la. Le au pepe ma ina e whase lau tā la. Ma soe ma oli e whase lau tā la. Pea fo ia sauwila se pulona whaingafa e lua se lau tā la. Pea fo i liu ngatā. Le tau whai le tau langi, le muawa ma le tau si a lei e whase lau tā la, lofi po le patu o ma Vienna, whase lau tā la, le awhionga ia te o tunai, ma whatua ia te o mata i whase lau tā la, pea fo i le au anai ma le whaletua ia lina tiuli e whase lau tā la, pea fo i tato insinia ia ma le matou ainga toa wha, ia lea ua tongi mai le latou. Lea lai mawai le 5 ma le tolu. 5 ma le whaal tatou au malanga. Ia matamai te toa lua. Mori fo i whaafitai tele lava i le ami a Australia i tupu mai e sunga i au na le atua mwhalitua. Mo le tatou wha moi le asto na i lea wa umon tatou tala noa inai. Ta i se lau 5 le tangata. Ia wali tatou wha moi le tatou ainga i le asto na i. Le tina ia vila wano whaafitai lea ua maua mai le se lau 5 tā la. Vaasili i fiti mamatau toru se lau tā la whaafitai. Ono fia masu la toru se lau tā la. Reverend e sau ma upulasi e toru se lau tā la. Le susunga ia to alima le ifi pope. Tuala tama le langi e lua se lau tā la. Ainu uma tole afoa e toru se lau tā la. Reverend tele tausanga. Ma matau aina i toru se lau tā la. Popo i fatu e lia ma Filipina i toru se lau tā la. Whapea fo ina nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le whaletua i a moananu e lua se lau tā la. Taua le toa pelepesite tamasone i toru se lau tā la. Whaafitai a taua. Taua. Whalana i pupu panipasa whaapoi ma whaafu whaafitai le toru se lau tā la. Lea wa tau limaina. Mai se fo i le awanai Malina Tiuli. Tolu se lau tā la, lea ua tau di maina, mo le toa il whaafitai tele, le whaingo fie foi na whaatino whaiva matiute, ia me se foi wha moi ngā uma,
ia ona o le langolango malosi mai ami au se talia nei sili fo ina moli atu le whaaftaitele lava i le tātou Air Force whaaftai lava le tau wanga le lei mai ma soso ani mai tātou whaamoe moe ia a whai fo i e umi ia sala ia i le umi le tātou whaasisilanga ona o lea ua toe tasi lava le vaiaso lea le asau nei ia ona mae a lea ma whaamuta ina fo i tātou whaamoe moe ai tātou wanga i loa i whaatino whaamoe moe pei ona tātou leva ona tātou ngā lulue ai e momoli ai la le whaaftai tele lava ia le te ole foa ia o lea mana o mai ia mata utia sa ngala apelu se aso ma le whaletua ia Celestina i lau telefoni ia ona o lea sa tatongi mai le fase lau tāla ia o lea ua outu wina i lalo i le Air Force ia se i mauti noa mai po le ale sa onga le fase lau tāla lea ua a au iai awa a au mafola iai ia le fionga ia mata utia sa ngala apelu se aso ma le whaletua ia Celestina mai Brisbane ia lea ua outu ua i lalo le Air Force wa le fisosoani tātou whaamoemoe whaapea fo i le wii ma peta yoka peta salue mai melepone lea fo i wanga le lei mai mo le selau tāla mo le whaamoemoe ia lea ua tūla i mai le tātou Air Force i le iwafe valu selau tāla iwafe valu selau tāla lea ua tūla i mai ai le tātou Air Force mo le tuai le whaaftai tele lava i tupu mai e o Samoa, mai i ma o, mai o le lalolangi, mai New Zealand, mai Amerika, mai i Brisbane, whaapea fo i Hawaii, o Alaska, whaapea nā fo i Mamelepone, ia e meise fo i a mātou i nei sini au se tālia, ia o e fo i o wa fesoso ani mai, e anga le lei, ia e whaatupu pe i lunga se le ni le ami ia ware tua ia i le Air Force e tua ia i le ami ia i lana tāpena penanga o roo whai nei tau lia fo ia moli atu ai whaaftai tele ai mo sa ngala apelu se aso ma tau tia sa ngala apelu se aso ma le whalitua ia Celestina a mai al tātou por kalame ia ua wala awatu to le foa i lo wama ma lo whaaloalo le nganga whaaloalo whaafeiloa i lawa fionga le tapa au whaasina to le foa ma lo soifua manuia le nei tai au fo ia ma lo fo i le fo lawi langi ma ki me le ska ke ula le mana ye ku i fo ngale to le foa ia ma lo fo i le tawatai to le foa i le nei tai au fo vi ia le atua ia ona o le whaapopoina pea o le soifua ia me se fo i le ola lea ua tātou wheloa i fia i le nei tai au. Ma le tātou au ainga i le alofa, ma le anga le lei o le tātou tapa au i lo langi i la o fionga i le tapa au whaasina te le fo. Ia malo forso i fua malangi ma nei tai au matango fia i nuu le alofa ma le anga lei o tātou tai sidi le langi. Tai au nei o le tai au le fo o le tua pio na masani ai. E le vetua vela se whamtalanga nei tai au e nua mo pena o whātulau le fio na nganga pa ia le nei tai au whaftai Yesu le nganga fia me le nganga whaftai o tātou au lia mai fune nei aso sinin tā ua whaitau wino le tātou waso a tātou ola ma soi fuai nei lalo lani ia o leo whalangulo waktu fo i le tō tāpe nanga inu alo lava whaftai lava o le si mea fōle no whalango tuen nei e whaasaku sisiaki E o e tole a foa, sine mo le sila fia fo ele mamado le atunu, ia o le whainga malanga mai Samoa, e le se wha moe moe whaia ina i tātou tole a foa, e le fo i se anganga o tātou por kalame, ia e me se fo i tāpena penanga le ami, wha pena fo i ma le Air Force, e ia ini tupe no fo i nei, a tole a foa, a mae a lava le wha moe moe, pe ona tātou whai mea lofa ai, maanga le lei ai, i le a fionga tai sili, mai se le vaenga whaai a fionga i ali i matamaita i whaipule o le alava se leni wa tātou tau aoina e o umalama malatou a iaini tu sisi a kilo no winga o le anofo i nei a tātou le mea la lea e whaapea tuai ma whaasila sila tuai ma mao le mamalo le atunu
e le talia ina se mea tau siaki tātou wha moi moe. Pe whai mai lava e 5 afe lau siaki tole foa o te matua lea i atu whaafitai. E toi haru lava oe ma ave lau 5 afe. Ia se ilonga lava i te sau ma le pepa tupe. Sa o ele o kala ale kenge mako. Mako ngu. Me foi le ngu ele ropo fere ngu le kakau kala i ai. A lula kenge el mako ngu e fia i mienge o poka. Senge voi. Wanu ngai lai ale kenge e kala mai langa kupe. Mamanga ona e kala mai e ngisi divai. E fai ele senge ne. Ia lana watala mai ele kupe ale. Ai va ia tu ia kenge el mako ngu. O lai kala mai mo me o pepa ia ko iki a punga kenge ko ngole makaria foi o le vai me o fa malama mo le ko iki a punga kenge no not mane pepa mane siliva le fa mo le akua ia te hoto le 40 mai e saingi le mane pepa Ona kere fo yo mane pepa fo ie e saingi a kole fo ka ke fa no o ai si fo nga mawai fo i tele fo te singa ingol matonu tonu le fe le va fo ina ia ma ko le la tele fo malanga mai samo ia la o mangi o ke le kope ia ari ngai fo la mai pepa masia ki ma ia wa ku ngai la fo ile se i kaukala mai ia ba kwa ka fia fa mai tai fitu ia aso fa nga duenga ia fa tu ama fa na tana ia o le fa ma fu anga nai fa sila ma le fa no atu ai to ai fo i ma le fa alo al tele ia no pepa siliva ia ma lo lava telefo ia ona o te va Wa va pe wa ini se me pena fa ya tu ma tu senga anga o te va ve ma fo fa pe na i siak a sa fa me ta le me ni siak fa o so fa fe tai no e fi na siak ia ka le ko si dal va ai kwa la wa pe ki dia o no Pi sa o ia fo ila ko le fo le la ta fe pe a mi se tu ande a fa yang ki dia nge la e a fa pe ede ki dia kwa ki dia la so do pa kala fa le if kwa la le ai u la so do ya nala o nala mai do le tanga te fai ku fiki le ai la ini sa wa I me Ia mo le wa ba mai mo ku si mo le ku si aki ha e vai le fuka la una pe fa pe ki dia mai ma to dia la e le ki dia mai lo sa le se kupe mai pa si la tu su de le se kupe ia na o mai le mal fio la vale male pisa so o na me o ku si aki ia ma wa fo yang e fio la vale se ko nga me ia to le fo wa le leila o e ke mo wa pos e ke le la va o pos o sa nga wal wa kula vale penk ai ko saut sia kia e man nge kau sanga o pese la o pepelo ini ole awa ongana tatu pokala me ale me ye fama na male ya tangata ai sa mo kusiaki ya no ya inu bate sa no telefo ole tani na vatia ya kwa lauda le so do pa fa pe ia o mea te whena malamlama na ngai tangata pe ka whaariri. Ia umaloala ka whaariri. Ia oro la so rua e Decembia. O saudo ia lau sunga lea nai mai. E le se kupe kongo. E ki ola mlinga ngao e le se kupe kongo. O te vave nu. Nanga wharu la mea nao to vave. O lea tunu e le whapena. A tonu e tasi lava lango mate sa whaia ngā mea. Ma me wa fahina e muto te tangata. Ana fai na e tu sape fai mai le yo le fia fai so si vai e final ai alu la fi malo lunga fa pe mai lo si va sa mo se fu wa feta la alo mo kusiaki o te tu le ya fa mo mole e se fu wa fe siaki le mo ti no mo fa Cosa a saudala se fa penga e akusi do ilano o la fai ia e sefulu a fe le mauti noa tipi. Tipi. Ai. Te le loto e tipi. Langa ke ua whamanu ia. Ina whionga te siri. Ina se mea
O le mea la tau na fai. Tau ana fai mal fai tete. Fai na wala le te fai atu iai. Ai a fia malo anu nunga announce nga ia ia. Ia to e tufuri ai nunga to e tati. O nai la ti tonu. E de mauti nua pe ise tu pe to ina lea. Ai le fala ua fo ke me fai le to ato. I ke wasasi ena malang. Ia o I ko le foi. Kai ngange la va o le sa o ka ko a. Ne wa ku ngel fas pe pa ele ese me o I kongo fa. Mato le ala ai no. Le tangata na fai le mena. Sa le se ofisa fasala. Wena no. Wala to fo. Ma wala te me te tata la toi oi e te fasala wa pe. Na maro nga pese sori fa vai sori kula fongo ole fai nga malo le nge ai pese ku le fa pa. O te nei no ai no. O te nei no pesa o tala le te fa longa ya. No te fa longa tu pe wa ko e kolo el malanga le fasa ya november. E fai New Zealand. Wa fiu sota I me va nga ku se la ngere se Ale mena nia. Au tu no le mesa. If so tai mo mai tatu we. O mai tatu ale nga fatasi mo te sini nga le ya te to. E tu ia nga vanga fa fai. Ma lo sita la pelo ia to pelo de tangata. Ina de. Lo le fo. E te ton fo ia la ta oile. Ili tatu malu ta yao. Ia fasoro ia le tato poka ale yolan malu ta to ia na fama mol malu ta to le solom ta pu ia ale yol malu ta ia to mole tu lava fa tai le fionga ia sula mes fotsalenga ia ono fia ia mole po na po matango fia lava fo ile a fio mai fo ma le aso fana fo ia le fionga te pa fa sina ia ono o to wanga le to sila mai I te unga le nei tae au. Ia te unga ia sa tapena ina I talenga ia ono fia mis fo ile fionga ia sula mana I onalo. Ia mesela le po ana po ia sa fa ula I fo ile fionga te pa au fa sina le fionga ia sula ile tasi le afeta la le ula. Ia mala fo ia ma ua mai le sisunga ia to anima pope ia I tai lua se lautala I alo lava mawalunga le fionga ia sula masionali ia meisel no alo mo le tua I fa tele fa tai le tua ono me uma ia fa tu mo le tua me u fa ngau ia masanga fa manuia mo o sula ia meise fo isi o wali ia ono fia ia male no alo to le fo I me fela la wakile mai ya Mike Mike persona fini ia masiona aina mai ela la waki dia ia okay o ko se de se me kaukia ngai mea wo ngai mea se dia kuna le kusia ko so de tu langa le wa ile asfana o ele tape na hina le se anganga ta tu tape na se asfana ia ono o le fa moi pe ono o famtalaina le so nafi ia al me sili lava maltaua ia le ile taunu fa moi awa va ia tu lava I folinga ma le anga le yo le atua le fa moi tape na mau ia ai fate ia fo ile so nafi uma lol tato pokalame ia ai mai lo tato insinia ma la telefone phone mai sunga ia mai ia mo feula fa alua la le kekele ale fa ia so fa na feula le tai au to feula le po ia ia ile I fa tai fo I fa na ile tato insinia ia Michael ia mes fo isiona fine male ainga ia mole anga le mai ile tat pa au fa sina ai to le fo ia manuia lava le tato malu tai au Paftai lava inu mo le no tu na mai e fa tino fo se ta se fo va anga ta u tato maftanga fai pe tai au tai tasi mo tama mo tina matua ia o le aso la nei o le aso suman valu ma si naiva lua fe lua se furu ma le fa ai o te le fe atu sfamtalanga o te toi fa filo atu foi le fio le nganga pa ia le nei tai au le mo le fua mai mo le soi fua maua ma le langi maina e ia te o tau le alo fatu noa ma le manuia mai le tuolo tatou tama a toa ma le li o Yesu Kristo lo tatou o li
ma lo tātou whaola. O le tātou tu spai tau mo mole tu si o Ioane, lom tau pas fumal wha, whai tau ina, le whai upo e 5 ma le 6, wha man mole ai nuu. 5. Le Ioane, o lona tau pas fumal wha, whai tau ina le whai upo e 5 ma le whai upo e 6, wha man mole. Ua whai mai toma ia te ia. Lea li ie, mātou te le iloa le mea e te maliu atu iai. Mātou te le mawhaia whaapewhea o na iloa o le ala. Ua whetala i atu Yesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa, pe a le ui mai ia te au. Se te wheta mai le whai upo e 6, wha man mole. O whetala i atu Yesu ia te ia, o au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa, pe a le ui mai ia te au. Le upu lea le atua mo i tātou i le nei tai au. Tātou whaalongo pēa i le whamanatu mai pēa o le whetalainga le a Yesu. Nā o ia lava le ala ma le upu moni. O le tātou whaasoa le nei tai au ta maamitina e whaatatau lea i se oli ma le ola e whaavavau le langi lea. Wa mai ei le upo le atua e toi whamanatu ia i tātou. I le tātou savalinga o lo iai ma tātou malolosi e pēa. O le tāua o whetalainga Yesu ia i tātou i taia uma e ala mai lana fionga pa ia. Tātou te whetuwha iai. Ia tātou malamna mātili e pēa ma tātou malamlama ma tātou malolosi ai. E tele tātou whaalongo ai pe finale whaalongo longo ai. A o le whaonga inga e tū mau te tone i tātou te malolosi ai. Mane lei e mea tātou te whaia, a wai whātou toia tātou le nganga pa ia. O tele o whasalalonga anisio tangata e le tari tonu le atua, wa latu whasalalau inunga o penga ta whailangi, o se e oli e whaatumulia i le fia ma le tali e, ma le ata, e matua whaamalia ina ai le tuina nau ma mana onga uma, le ai lava se mea e salai. O mela ia a tonu nisio tātou e le lava le sai. O le whinaunga o le leima le leanga, po le langi a se oli. E le whaingo fie, ioe, ana le iai Jesu Keriso, o matua te lea la whaina o tātou. Whamata i eise isi o tātou e tali tonu le nā mau. O se e oli tumu le fia ma tali e. Whamata i eise isi o tali tonu tātou e tali tonu nato i ngā mau. E ma whai whape whea o na tupu se mea whape nā i se e oli. Wāna tali tonunga nā to tele o tangata e le tali tonu le tua. I e ula mai ai tātou. E tali e mai ai tātou. Pei tātou se lātou mea ata. Le vai mai tātou te ofu papae tātou te ole lotu. Vai mai tātou te tatalo. Whapea lātou o tangata nei. Lea wa ai e le temi nei. E matua se mea fuai a lātou. Le lātou o langa olo iai. Pei lava le mela wa tupu ia tātou sa moa le sa sao le eisa. Le aise la ngona e vai atu ona i mātua le wharisa. Na ia inga le wharisa au sa mutu whaafini. Ala mua ne i, ala mua i. Na o pisi nisi ala mawhawhau, o tupe ala mawhawhau. Le lātou ana mawhawhau. Ua sa sao whaafi le atu langa. Ia i tātou. Ai mesi se o tātou atu nu pele o sa moa. E le se tala e wale ane ai. Ia mea e whamatala. Ta mamati nā a o mea ia. E mei se ata. Le ana whetala ai a Yesu. Ina na so o ia toma na o hau lava le ala ma le upumoni. E taua mai ese la ngona ia i tātou.
A tutupu mai ma whiangai ma me whapenei. Mana tua whetalai ngai Iesu. O le whetalai ngā le Iesu e te manui ai le ngata i lalo langi nei. E sili ina whaamanuia o i lunga le langi. De ola e whaavavau. Ai eila ni manatu whapena, whapea pe e talitali e tangata i o se ori ma fia whatanuina i le ni whaasalanga o whai ai. Ia ta ilo. Ta ilo pe to te talitonu ni nā mau. O a ui e le ai. O le talina me le fionga pa ia le tua, talu ai wa lewa pea o na whai ma wha ofuina se eoli i mea o tala tu, o tala wha ngongo. Wha matalahina o se eoli se temi umi lava, nunga o pena whailangi. Wa pei wa vea ma mea mo. Ai me se le wha atala no ina ma tustusinga i lunga o lau papa, wha atala no ai, e le ai se muta anga e winga ia se eoli. O mea wha pena, ua au ina li toa tele o tangata. Tangata tau whaasese, tai pei o tato poka lame e nei. E tina nai loa e pepelo le mea le whamatala. Ai tau mawhai e whamatala ia wala pepelo. A waha lai moa i lato tupe mai ia se eoli. Lai wha oa ina ai lato i lato tūlanga wha pisnisi. Ai ngalo ia te lato. Te lea le whaina whanau o le atua. Au la tofu o isi vitangata ke usiano pe o tātou. Sa iese me sa tupu sa te le lava se whelaflo fo ina sa whai lunga ni mata upu e winga i se eoli male langi. Sa whai ine whelaflo fo inga ie le talitonu le atua. Ai mese fo ie talitonu le atua pe o tātou. O le neila whelaflo fo inga au whaafonga le au whai mawhauwhaunga marito o tele o tangata. Sa vele nei wha matalanga po nei talanga. Pei fōringa mai e fuli tangata e talitonu i wha matalanga pepelo. Wa velea talanoa inga pesi tamilo sanga leanga fuinale. Sa matua fisilingi ai tangata, pe iai se tangata na te loa ina se awala e te alo e se ai ma se eori. O le tasi na fesili sa mai e le whatatanoanga. Na fesili iai le toa tele tangata i le o lo lātou lango ina se eori. E iai se isi awala e mawhai e alo e se ma se eori. Sa fesilingi a fui lātou e whaafewhea ona e spela ina le upu se eori. O langona na watu e tangata whina wa mata o na popole. O le tali a tangata nei, wha mai lātou e umi lava le ola whaatua ma le whaamoe o e ami o leanga. Nanga winga i whoringa mai o tangata ami o leanga. E tumu le au whaatua ma le au whaamoe i mea leanga. Le alau tātou wawai e le pāki le al tātou atunu o le whaatua. Sa silina ta o le whaatua o le au ami o leanga. Wa le mea nā sa tupu ia talanga. Wha mei e ola umi tangata whaatua ma le whaamoe ia i mea leanga. O le lātou nā talitonunga. Le ala iai le tātou pāki le ta o le pāki anga sala. O le pāki o le whaatua. Ai whao ngā ele suafa o le tua. Al mea sa o lava, o le pāki, o le whaatua i le ami o leanga. Ma le lea lofa. O mea ia lo tutupu ia i tātou ni vai teimi nei. E le se mea whapea e le i tupu. Ua tātou loa, ua umana tupu male lava e tupu mai. Lea o lo whaamatalaina mai le fionga pa ia le atua le nei tae au. O le whaamoe i le ola e whaavavau. O Yesu Kiliso. A whai mai la tau tautonunga. O le ola whaavavau le tale noe tātou, e le se alofa. O mea ia e te tau na tātou matala pea. I e whai ele te o whaama le whātou tanga lo loto le atua ia e tātou taito tasi. A tutupu mai mea whapenei na tango le whelevu li iai. Ma whau ati li iai.
O le mea moni lava, e toa tele e le te tonu i le whamatalanga le tuspa ia e winga i le afi se oli ma te o. O le mea na. E tātou te pese ma ala langa, al to tele hale e tali tonu. O se mea sili lea na whanoa noa, le whafonga anga le anganga le tua. I e o lo whapena na langi ina nei, whaitawina le fiong pa ia le tua, asu sa umma. Ai tō tele lava i le tali tonu i whamatalanga nei e winga i le afi, i se oli ma te o. E tele atu whetalainga Iesu e winga i a se oli nai lo le langi. I le tele o te me whai e whetalainga Iesu e a ngai lava i se oli. Aisea, o le alofa Iesu na fia mai e la vea i tātou. Ia awani o tātou wō se oli. E tātou wō le langi. Peia le tātou tusi whaitau na o Iesu lava. O i o lo whamatala ina i Iesu lo na alofa i a nganga o tangata. Tele a nganga wa mai maungu no tātou whatamala. Tele a nganga sa tātou whatasi ai le se tātou ngaluenga na whai ai. Tele tangata wa whaina o le ai o se tātou ngaluenga o whai ai. Wa nganga ia na fia mai Iesu e la veai. Wa whai ai tātou maso, tātou e la veai mai. Nau foi na ailo na ola, e la veai tātou mai ti ngā ma pupua ngā. O lesi mea matautia, whai mai isi o se oli, ua wha polo polo mo i lātou e te ena Iesu Kiriso. Le mani nei ei o mawhauwhaunga tangata nei. E au ana tātou, tau mawhai ma tātou malamalama. Le aso tō iloa ma so iloa. Ai sea e fili ai nei tangata, nei au wala whaaseuri. Ta ilo. Ta te le iloa ina pe ai sea. Ua tele tustusinga ma whasa launga le au whasa lau tala pepelo ale whasa lātou te pui ai se oli mā lātou a onga. E ofo le loto. E a tātou. Tātou mara tāpua inga mara tātalo lo whai. Tātou te whanua noa o malawa. Ai au. O lo soifua pēa le anganga pa ia. So soani e tātou. Wa ola ia pisi nisi ma whale o loa le tō tele o isi. O na ua whaase ina i le tala le. Whai mai lātou o tala tusi pa ia na o ni tala whaatusa. Tā lofa i o lātou mawhauwhaunga e whaatusa ina haine tātou tamu whainga. O nā a o onga tau whaase e atili aina toa while i mūta ngata ma me sere popole i mea te tupu pēa ma vaile oti. Pe whoringa mai wale fefe tangata. Po le a lawale teimi e oti ai wale fefe. Aisea. Ua tele tau whaase se ma le tala pepelo. Awani o tātou nofu hai. Tātou tatalo ma sefe mai a nganga le tau tele tangata. Pei an mela o tupu le tātou watunu o Samoa. E ese whai mai e sori whawai sori tu la fono. Ai whai mai e whao ngā. Tātou wa aile i aile mā losi o le tau whaase se e loa lava e se ai whai lava. A vena i tātou malto o tele lau whai tō whā. Pe o le fionga te te sili a doktor tu le epa ma le fionga le professor o le tō whā manino i a doktor Afualo luanga lau utsalele. E ofo le loto. Melea, e a vea tātou whaasoa e toi wha manatu i e tātou. Wa le fisiningia fo e tangata i a tangata whasalalau ono wa sua malia le ola. Ola i mea pepelo. Ma mea whase eoli. E ma whaia na lave ina i tātou mai se eoli i le temi nei ma le olanga lo tātou i nei e ma whai. Ma whai tele lava on tātou lave ina i a toa tele o tangata i le temi nei. Ai mese a tātou.
Ai le mawhai na lawe ina i tātou leo langa atali po le teimi muni muni. Longo winu. O le pau ale le teimi e whai e lau whiriwhiringa. Pau ale le teimi e whai e lau wa ngai le isu sa tangata pe te maua mai se isi. Maua mai se nganga e whasawina. Po le ale tele le pepelo ma le tau whasese ma le tau whaleanga. Ia maua lava se nganga se tasi. Mai le tātou tamu whainga. E le mawhai o na maua le teimi muni muni. Le teimi lava te oti ai, e le toi maua so avanoa. Na le pau ana le teimi e su e ilo wola e whawa. Le na whetala ye Yesu ni nei tai au. E le mawhai na toi lava ina tātou le teimi muni muni malatou. O le mea le au ai on tātou mauti noa wa na o Yesu te riso o na o ia le ala ma le pumoni. Le ala lea i le langi ma le wha moe moe le ola e wha wawam. Ia teu le whatu tātou loto mo tātou mafo wham. Yesu ke liso na le paulio tātou wha moe moe. O ia mea umai langi ne tangata. Whaingo fie ia Yesu. O ia e tu watu umai o tātou langona e wsosoani mai ai tātou. I mawhitianga lo tātou iai. Ta māmatina manuien ne yaso. Me se fodea whaafong whaftai ai niu. Malo, tai lo fiong al tapa fa sina to le fo mo le malu tai au fa manuia pe le atua ya te oe mawal malosi wa le fa awawino le fo i por kalame ai ma fa tai fo i le li ila na upu sa ta to fa longolongo ai e moni lava se oli ya tato te alo ese awal lava ne tato fai tato ma vai nga au se oli ai tātou maua uma le ola e whaavavau. Whai tātou ma au a ingo Yesu. Ia e mesele i le ola e whaavavau. Pese lea. Salani ai la na fionga pa ia liu mai. Whaawau pia tātou pokalame pe una masani ai.
Se funu ma le valu minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia vi ia le ali I whaatai fo I tatou insinia mo le vi inga o le atua I sanga wha amawa lunga I pea le alofa ma le anga le leo le atua I ala ni musu musunga le anga pa ia I pe ona iai le tatou malu tai au le nei tai au ia aua nei whai oi ma au a ingo se oli ia maua sau no foanga le malo E whaavavau ia I pe yo au o umon ta pena lo lo no foanga le malo E whaavavau le ua mafuta mai le ata no al te sai lungo al tatou wala alaina le anganga whaaloalo ata no al te sai whaafeiloa I le nei tai au fau malo le soifua manuia malo le folawi langi malo fo I le ono sai ata noa pie lau fionga nu fa pena fo lau fionga to le fo ia male sunga ia mai ia vi ia le lo fo le tua o tato dia mai fo I le nei tai au fo I le ngata o New Zealand ia fa pena fo o Australia ia maso se vaenga o le nei la lo lang ia o lo au mawai le tato tunu ave pere vi inga male fa tai I le tato tamai le langi I lana pule wha soifua o tātou toe au lia mai ai ia le nei fo I tū la ia ma le nei fo I tae au mātang o pie mātou te whātalo whātu I lunga o le polkalame o le mautau vi inga I le tua I le nei fo I tae au ia I le paia maua lunga o le tātou o tunu I so se tafa o lo whaafonga mai ai ia vi ia le tua o tātou au lia mai ia le nei fo I tae au fo ia malole soi foi lau fionga to le fo malo foi lau soi foi lau fionga nu malo tatu te loi foi tatou tai le tu nei tai au ia tatou tau fai fa malo lava I le lofa ma le anga le leo le atua ata no te sa e wi lava ina tatou le fe va ai ai fa longo atu lava I lo si ufofonga I le malo si mai ona tonu le I le mawalunga o le alofa ma le anga le leo le atua ia te oi ata no te sa lava I le o toi pose lilo o lo wau mawai I au kilani I New Zealand ia ona o tonga fitinga fo ina ia mawalava le soifua malolo ina ia wale mafuta ai a inga me se tautua ina le malo tatou atunu e ala lava I nunga o penga te whailangi ia ma nunga o ala leo e pei ona masani ai foi e fai oi matusi tala atanoa ia wa misi lava oi le tatou fa moi sa moa e li poti mai foi me o lo tupu la tupu tau tupu ia me se lava nei vai tau le vevesi ai foi ona itu stala mai sa moa ona wale fa nga ina ila tau le fa moi le fonotanga o lo lumana nei ata no te sa malo ai nu yo se fa no anga le nai no fa longo tu ye le wa le tau lia tu stala sa mo ile tu langa ole organizing ole porca la mele ale fono tai ole Pacifica fono tai ole chokom le fai nei avea ia le whanonoa mawai loa I le vai maua lalo o le malo mawai loa I le vai maua lalo le malo awai le ai ia se whaupunga le mele lau fionga inu pau al whaupunga le wai ai wale amana ia e tu stala Samoa o ke la I le ngā ruenga le oro whai nei le ai se ngā ruenga o le o amana ia le ngā ruenga ele malo le o le tātou o tunu tātou le tali malo o tātou ave iai ia le whaamua I le tali malo ina ia o le whono tanga le ua le aise mea le o le mea nai whaanoa noa I tele voi lele o sesi voi a sesi le whainga malo a misi foi le tamai tai parimia tau ona foi mai foi lele e whaamau popo mai ia le a foi ia le autu stala Samoa le o le mo popala autu stala Samoa al para vela le wa makwaki ai pa fasfaia nena le o le tililo na ye o le tililo na ye vo le wai tu mati ai ia le tatou autu stala ia le la wai ia langa nei ave autu stala te mi le wa vevesi le whainga palota ai a hoi
ai langa ave le ave o kiki se fulu media le malo le e to tonu la le o le pale o le pale mene o le lalo le pale mene e to titia e skia mal se fose la foi kau e pe ke mal se fulu su kasi sulua ya media sa mo le e la lui o fala vela vera o nga wo fo ia foi media ia mai fafo o aku fua media ia mai fafo fala velave i whaingo ngā ruanga le la wo mai te mile nei ia le wo o le wo e a foi ave ia la tole ia le tūlanga le o le tali malo ia wo makwa le kilo nge le malo o ke makwa fai ki o inga le a foi le whainga malo le ale fasa le whainga malo le fasa le ai se mga ia e le popole e le ai ma se tilo i a foi tama mawhana o le tātou tunu o loo hape foi ona ngā lulu e tutonu o le media le tātou tunu o Samoa e le wale ai o makua i le aia e ave ala u whaatu le atu tūlanga foi le fia i le media e whoever po o nofo foi ma whaila tau i o la ko le official media a Samoa le ai o le official media Samoa tangata le ye le George le ye tonu le o le fala putonga o media le tunu ai le o i groups fo ye mai tonu o le o fala putonga le malo e o mai e tau avere ngo Samoa le ai official media ia Samoa nga o le George lava le George lava e a foi faunga ia le wo mai ave ese umanai tangata ia me o ma ko official media ale malo so what e rea o nga o ko pamulmodi e rea o nga o to o le sa fai ia tupu mai e o le tunu o le media Samoa o nga ko nga kaunga ave ia ia fa mo le fionga ko me kai pandemia ma le fai nga malo ia mena le e lo al temi foi le e mga omiro le media ke vai de osso kamanga e va ko le media ma o e sei kilo sa mo e kilo le le pale con le okule mai la o fionga en uile tai ha le me tupule ile kio sa mo ma le autu stala sa mo o le amana ia ma le foi o makwale amana ia le amana ia foi le e foi so se kilo foi la ile media wala le kilo ale media foi le o mal media le fast Ioi. Ai se yo la le fai ngare ko ke fai le o fai mai e o ko le fa o le o fai o ko fa de ele manguia o la nga sa mtalanga ile tulanga o tua o mai an po le fia ino o mo men fa mtalanga le ala o fionga no mai sei mai Samoa ile le amana ia o le media ta to tunu o le e kau ave ile fa mo Yang alpawanga po na sa pamtalanga sa fionga an unita Telefone? Wala pa ina fai tala la ulale fai. E que si la fia o ya tata no alcesa. O le que fa caro fa ku ala wo ko ku i dunga hat. An waya ku nga ia le wo ko sa wa ula mai la na ula na sa unia fo ia no ana po le fionga ia sula. Ia e me se fo ile talenga ia ono fia mane no fuan. Ia wow, ia fa mai ia le sau noanga sulana po. E o tia do fai se o anko e ko anga kere se o anko e fai ula ka ia fe fa ula istangata. Ai le ia se si wasa we fa ula ia se afe tala ia le ala nga fio me ia sulana po mane. Ia le ala le e te fa talo fa tu ai kulunga mano kikiro kunga ia le wasa malanga ula pe fo dinga mai la sa we ku fa moka u. Malo le manga ia chavinga kanga o rumatonoa kanga ka okulo ai la lola ula mali toa e ula nga ia ai la ka o le langi do la fona do fe tu la no ya ele tu o foi la lo le anga le male me alo fa mai le
ia le fionga ia sula ia mono na li ia no fia no fala ia le ngang fia ia ele ole ula ia ole famanyanga mai ia te otou a wafo ia Manuia tato po kalame fafta tele lava ia o ia la la welo me ta nola ula le me ia le ko fa ia wo le wa ia e so ia e kalsi ia le lo me ta no wala fa no longo me ia se sabia ta no pe mo sa na ula te ni ma le mele le sa no ia ta no wa ia matuai loa de ma lo le tu de pe pelo ta to media me monia na ta no mana tu foi na fa fia na alu avele tu si ia fia be e sa lu ngal ta to po kalame ia la tali na mai ta no fa mo Yeah. Ele mo se fa no. Ne mo se fa no. Ya. Ave vele ata no le tusi o le official la ui dal tali mai na official. Ole tali lava na tas. Ne mo se fa no. Ya. Ya. O si official. Ole ane to le po ane o sa no. Ole tulanga na o mai foi le ya cha. Wa ne ale o te vai so ya o te pa lung so ya la ui. Valung soa ia la udio o complain foi le ele ai o media ale al TV3 o mai vai vai ma va ku se fa mtalang ai o ku ai kali ila wai lo kali kwali mai o kali kwali mai ngala udi longo winga ele se mama natu ma fo ye I me fa pene ele fai mo fie nga duenga fa pene ya le o atu ava tau su e lava leva no ia o le ai fo ila ia pe fo na fai le fai ngole fionga tole fo o le fo ila o mai fo me lava ngo o mai fo me lava ngo wa me wai o me ai ka ko kilo o me de pelo mai e fai mai ele se me ri manga ele ai la se me fo le ko ma ia fo ia tangata va pene mo ia la utana tole fo le wa pe na na fa ya tuna le pen fa fonga mai pen ma malo le tunu sa fa le ma ngal venga ma tu ye le va no le tali na le na mai ia o le mele le fa lo fam tanga penga le atata norte sa le la wa tupu mai ne le mele i le va nga le media ia le fasa le la wa tupu mai nei ma le mo na tupu ia tato e le hise va no ma o te whaftai fo ia le nganga le di. E whina le, e to sa utama whai lawa e whai ngal venga i e te tauana mo lewa noa pēna whātuina i fo ia o le whionga le te te siri. Tu u lewa noa e o mai ai. Ia le whileana tu atu lewa noa ata noa. E le ai. E whina le tala pelo e le whai mai e le. Ia lewa noa le ke leo ke mi koe ki ki ai lunga ki mi umai lato media. Le ala wo oro le te mi I mele nei, mo I lole leia le e whina le fia me ma la uli ma le fasa o media tātou kwa sifio pepelo. Media ia la tau. Ne ma kua I kau lava le whainga malo. Le media le wa la tau ai na whaia tala pepelo. O te le fia sari I media tātou. E whai mai angalo ingo a ki le ingo so ila o le fia malo ingo iai o tangata tala pepelo. Le ala tau mai nei e fina le tau watu se fina ngalo le atunu e lango I la tau isa. Wa le tau o tau e na wha le ngale le whainga pārota ma se ai tau tala inga ia o tau uma. O tau mo le vaenga ia I media ia le fasa tala no ai. Le ala me le watu lai mai. Ngale isa atua le atunu ia te o tau. Isa. La le wo le malo e mai nisi tangata ea wa loa nei le tatou malo le tau tala pepelo la lawa nei le malo e mai isi media loa kanto le malo la tau I le te mana o le malo e toi loa nisi o la tau pepelo na tau te loa pepelo le malo a moni la tau fai tionga le temine tau te mai e whamatala mai le tunu pepelo le malo e le o matou e le vale matou te mateina mea matou te e ai ma fau mai mo atu pelma maru le tunu tau mele fai o le o tau feita nei ona wale ana ia o tau malo le pena sa noa tata noa a fai wale ana ia o tau malo le o iloa le tunu nanga koke kala pepelo o kouia nga whale a ngale fionga le kaisiri
ma kele ko kuskusinga fa leanga le fiona ke kesidi a maka mai ar ke mi le fai nga pa loka kalwai e o mer ke mi ngai le ala wali wole vai o si le ala mele o tupu mai ya se I ko lo for ki nga mo me o kala pelo le ala wo fai la le ala mele o tupu nei ki nga me ki nga mo me o kala pelo ya le ala ko wi wa ina mento fai le mea le to fai le tau whale a nganga le whainga malo le HRPP, ma tau whale a nganga le whionga ia tokta tu le epa, le amen tau le tutu mai ai e whamatala le tunu e pepelo, tala ia whapea mai ua whatau e tu le epa, ma le malo HRPP whanua le isainga. Le amen tau le tutu mai ai, a o tau ia tau whasalau, le anan mele o tupu mai. O mai lai whamakana mai pepelo le palamia le ie, e ko a mako karikongu ia te o tau. Wa me monia anga mo foi il ko po falawa ko ke le ya ke mai le tunu ko ke fa lo pe me pe pelo me pelo le ala wa boku ko fas falawa ia mai le ta po le sa le fi fa le kali da ku fa batala mai me pe pelo le malo ia tasin me le kan fa makala o le mai la tu singa fa pe o le malo tato ngau ave me o ele I va nga le fa fu I mai le tu la fono le malo e mai e muri ai. E le ala mai nel tu la fono e muri ai. O me o mana fa fa o tato malo, o mai fa matana mai. Fa matala mai le tunu a wala pepelo a tato fa nga malo le nei. E fa alo lo fa to ele o tangata ia te o te nei isa. Ingo to me mo fai. Fa pela to ia va le tunu. Oi, a me fa leanga le tunu, ma fa leanga fa nga palota, ma fa leanga ia tato. Dan me lo tupu mai nei. E mangai. Se ko wo o foi mo meu ka faleanga. E le wa lau mal malo. E le anga va o to. Isa. Ia tala na atanoa tu noa. No atanoa ale mi sa o le jai. Langa na aru le le fai le tamai tai pale mi sa. Ai musu sa. Ia ma se o le o I kun selani si tamari le se no fifi se mana yo se no pokalam. Ia ai o final o tele o vaenga ia io mi de uma ia fasa ia o mai lo e la flingo me a final e no mai le wo mai le tu ta mai me pelo al fasa la ia ia o ia tata no te sa o ia sa o ia cara le sko inga ngao wa fai la unga ko inga ri kele o le fai me ia le manga tu lunga to ina ia fai nga la nga up ia koe o so kuro male alanga upor koe inga la whape, ia. Kusai le tu wha maunga ses, ia mamel koe inga, ia, e sa o hai le tala wha sa moa, e le ku wha manga lava ses. La wale ku wha maunga, la wa ku wha manga ai o palangi. La wo fa moi fa palangi mai ni me se fa ia la ko news yo ale ala to ne mai ta mai le tunu me pe pelo ia fa ia fasa I le ia masisi to tonu nei tangata o le afto ai lo nge ine ma ingi ya se to wo fo le mele finale le spesa o ya mato o mele tam fa ia fa tu me ko wo na fa ina ma fa matalanga tatu malo ia le ala to va ai ngai la ke lo mana va ngai ata no te sa ata no so no le ma ro fa tai wa le fa tai tu langana a wa le ata to o ke manga e te tau tara noa ia le matau pura a wa e la uva ai ole teim sai e momo o le tūlanga fo I lele ai fatua a makar tato media makar kako media fo ele isi manatu ia fo lele fatua tua ina fo lele mafai o na fai se tala te la walu ia suanga le vatele le o tula I mel tato media I le tūlanga fo lele wa manaia ma tango fie wa ia fo ia alo mpana wal tato tunu ia wa wai mai fafo ma tulanga fa pena le wa tu ma o mai le state o le tato media ia petaila le wo tulanga tau na operate ile media Samoa ia le wa mai tato tangata le tato tunu
tang ele man ko ele se nga ole ele nga singa mea fai ai nga singa mea lava ai o vai le e mili nei o mo ele me vo le wale fa tu ina ele fa tu ina o la fa fe o wa o le o nga mo tu stala tato tunu o le tu pe on expose ia fo i events fa pe nei e la le choka me wa fai nei ele o mo ele ai mas experience mo ele il tato tunu i te tonu le tato tunu ma le media le tato tunu ele ai mas adu lumai o le ai ai mas adu lumai pe to le o pe ai no o le tiro na ile mawalalu tulanga le ko ave ai a fo ta yo tato tunu ile media le tato tunu ai tato le nga du patas na dia ila wa mai le ma fai una le awala ngai o masani tato le tulanga fo ile o i se wala nga o le nga ma vedo la a fo tu fata si male media I fafo ia nga le ai lo le se le mo lo le se o se le leina pe o tu danga le na ai un titilo ye ile fai de mai tau ye il titilo le tato o tenu ile media a Samoa e le mo fai la le media Samoa lo fio ngai no pea le tula I mai pea I le media tato tunu fina wina me nei tato te fina u pea I me nei o wailanga le tato wa ia I le kia me malo na dia I kia me malo pe o le tulanga le nai e fa anoa noa I lava le apo le anga awa na pawale nga le ngal curioso mai a le fasi te mil nei o mai tala pe pelo tala le moni tala le sa ai le mete so ni mai ai ile media le tanto tunu e te o tunanga na le fa no ai lau pionga inu ia ile nei fo I te ni o tana no anga fa malo o le mea sili ma le tāua ata no al te sa o le e te le o iai sa moa nei vai tau ia ai tonu lava fo ia e uia fo ina fa le tonu ia lātou e tu sai ma le au mai ngā pito tasi o lātou whaia pito tasi o lātou nganuenga pe lava e fa mamafa lava ma o pito tasi a ngā ile malo ia au le anga uma ma fa atoa na ia le fio ngal tai sili ma le vaenga fa au fai o lo nga ia le malo ia ale o to e inu lava ia le lātou nganuenga na fai ai ia lava si o tama I fa no anga la titi I le malo ma o lātou ma le lātou fa ai unga o fai I na ia tātou media I Samoa ia o se taringa malo te lele taringa malo ai longa to o atu Samoa le taringa malo wana la fo ina mafaina fai Samoa ona o le fina malo si o le fionga tai sili le na mafuai lo na fai iringi me nga fai fia me ma fai nga malo le ia nei fono le o le mea sa fina wina le fionga tai sili ia sa ia lava le manatu mawalunga ia o le avanoa le leile na ia tātou media ia e afo e fai loa mai ai fo ia lātou anga waa ma lātou to mai I le fafo ina o le au nanga le a wale a mai o tala I fafo I me o lo tupu le a tupu tau tupu I le afo I le afo I fono tanga mawa nge ai pangalia ia o le lava wa abatu palangi e batu lātou te whaatino ina ai malo lo le le tātou mida ata noal te sa o le whainga malo le iei nei e matuale ai ma se alo lofa I a Samoa ata noal te sa whainga malo le iei nei na o lātou lava ma lātou tanga na o lātou lava fo'i ma o lātou ai nga vai whainga malo le ne sa wha malo lo e tula e pa ia le awaenga ia ta ia fo'i ia le tūlanga lea pe o le tina fo'i lea te le fita ua soafa le lava tali mai whaiti o ngale media sa wha malo lo ona o le wha maoni wha pia fo'i wha masinonga wha malo lo ona o le wha maoni ai almea wakoe au mai tu sa wato au mai tangata le fa maoni e mai fai el tato malo
whaafai ngā luenga I tūlanga ia I tātou mālo ata noa te sa. E lango ina le whaamaoni o le whai ngā mālo le ia I nei. Mo le. Ata noa sa ngā lue le whionga taisili. E whai ngā luenga whaavaitaimi a walu mana I manuia o alo mwhanau o le atunu. O wale lava le atamai e a o ngai. Le ngata fo I lea whai ta alonga. A wane ia alo le atunu ma o la tau lumana. A le ata mamai le aonga, a aka mamai ka alonga. Le ale mea whai, e le lango ina le whai ngā mālo ta alonga. Ai sea, le anga I le anga wa ahai o la ko walo ma whangau mai le ingi alo mang whangau oisi. Mea la na e le, ia le ngata fo I lea. Wa ka mawhai la vai ka ofi ngā luenga whaavai kaimi. A e kufa sa pelu ma koi ma ili, o ia koe whai ia ngā luenga. E o, koe le tata noa, le ale mea la koe kepa ai I le tua nai. Mea sa asa ma whai mai nei tātou mātua, e le aingi mea whai ngā luenga e whai ai. Whai le mālosi e whaalango ai, ili le maa ia ngaifi ke a kulou ia, ina ia whaama ai e whai ngā wai le vau, a wā oe maa. Le wa tātou o mai fo I nei vai tau, ke le fo I mea totia ese ma, ngata fo I lea le wo mai nei atu no e kafe e le susu male medi, sa whai ngā tāna tātou o mai ia asu. Alale me le fai ngā mālo lea, kau mawhai e kā ofi ka ngā ka Samoa e oi. E ngā ngau lewa, o a mea koe ngā ngau ke le povi ka aloa, o a mea koe ngā ngau ke le pua ka aloa. O leo aku ai koma o manga, o mai povi ai, o mai pua ai. Ata noa, e se le lea lo lofa o lea koe ngā whai ngā mālo, o le mea sili mai loa e Samoa, le whai ngā mālo le fasa, o se whai ngā mālo lea lo lofa. Ia kalo sia le whai ngā pālota o lo lumana I mai nei ata no? Ia, mālo, tai wai, tūlanga o malawa le nā le tau te patau la I ei le wa aia a tangata Samoa. E te tau tangata Samoa umamene, te patau la I mawa ai le pale tonu leo lo ua. O le si mea ainu uvo, ele leo te fia tā ua. Awai, o lea iei lava le media lea mai New Zealand. E ai ale media le mai fafore saua mai o hoilele tinganga ele le kupe aluai ale ai kau ma fai ai le malo Samoa e fa nga le media le ye le ori io kai kau kai ya kau kai ya wa on me mani no ai ku oi pe media Samoa ya pai ka lia la ko mala ko me pai al me le woi o fai o sia me ka vai wo invite ia fo ia le media le le media le uso fo ia pon fa sio uso pon fa sio le fa o ngai Samoa ai se me ni fa o nga fo ni Samoa ka kia e pela ko fai la ko ia musila ale me le wo ia sole wa pe ia wa fo wa media Samoa ia le media nga le ka ia o le fai o sia mea a mai fa o nga ngi a mai fa nga ngi ai nga variango ia le media Samoa le media Samoa pe tu langa ile fe ile o fe tawilna le fionga to mete pandemia o le fe tawilna o le mele o ku le mi wa mai media fo ia mai fafo mai media mai fafo ma fa nga mai media mai fafo wa ai variango ia media Samoa le fa ko inga le amanga ia ila unga va in kilo ye ia te ka ko kilo ye il kai miole o le fainga paloka ka kilo la ye le fainga paloka le ku langa ku lai mai ke le fa le komule ye ia se banga nga ho ya o ye fo ya I si media ka ko wo e fo ye wala ka ko ke lo uma o me uma ye e tu lai mai ye le lo o fa le komule o lo ye ko ka ko ku ai nu I tu langa fa pena ai o ngai menga ka un kala ngoi o le whaanga mai leo le media mai fafo media lea mai fafo o lo mai ha feo I pe ari se me ku e mai ala ko e pule ala ko ia la ko me pai tenga ka Samoa ke le ya vole ku lai mai le media Samoa e o fonga le ke le media ya te ya the normal thing le mele pai ile ka te mai ile ka te ngai ile le ngofo ka ko ia ngofo Samoa leo mai o la ko mai fafo mai fia maka mo moi mengi ale ngofo ka ko le ka ko
te ka ko mili io me nga le sa fi ka ngoi po i lo fionga ai no un nei tai alo ya pe yo le mena e te fai ama to e foi tua foi na ma fo fa ona e ia tawa ia tata no o ma te mini le wa lu tato to fa do fa to e le su ia la ma fo fa lo ingo le media sabo ia tawa ia la to malava wa fe la to nei o le na fa se ina le tu o le la le wa fa ina nei la to i le le an i ina malo le amina le fai sa o la to ngal venga mua fai sa wa ia ta no na matua tele le mafatia o le tu no i tala se matala pepelo ma fu mai midi ia tato le la tato va ine i folo e ka un ngo pen fai lan ia la to vai ele ama se me moto sa movi ingo le tua o afia i le folo yo o e pingi er ka ya ela le pe ko ke fai er ka ya le folo ka ya ang le la ko le ko me fia me yo gara mi nga o puata tano le folo le ka ya ana le ai la to ele tu me fia me ya la foi wa ko me fia me ka ya ang le o ke le sa e ala ka ko ia le o mida ne me ko ke le mai ka la i me na me moni me na mena le fifa fonga le tunu por sa o tono sa mo le la to va ai nei ai e le wo fa fe me la vanga pa mia ang nei ma ko no ngovinga ale confia foi la ko ya kangi foi por kangi ai kangi foi le wa kangi por kangi push me la le fe to fam talanga tatano le wa lu ka ko fa ko le ke kai ma lo ka ofi wa make ai tu sa umala to atano ola ko mo pusi kurol fa fonga ngal maro le tunu le la wa ka pusi nu ngala pa o le mesili na fa no nol bene wa mai ne tu la fono le e tau ele fon tanga le mangu me nu pen fai langi o me ia na fai ta to malo e ave o tu si me mana o la tu o nga mai lo le o tu la fono o mai tono me le mana o malo le la wa vesiene e le o tu to tasi wa interfere malo inga venga la fai tu stala ya tato le ala to va ai ya te mi lo ni to te mai ta o mai le pepelo fia me mal pepelo la uli ya on mali lo roto a to le ta ua mai mena e le kai ma ko pa lo kai a ko si ka pepelo ye te mi nei me mo na tanwa o lo ke aka ai ya vai la oi i winga nei oi uma kula fongo ya mai muri tato i le fono le fai i le temi au tu lai mele fionga i le ya takta tu le epa le fa foi ngoi si fongo i du maku sa ta tala le vanoa nanga le tu malava le toi ina i lunga o le fa kemo kalasi na me lo tupu mai i watu lai mai fia me ia lau tolo le ko ko fai ko me le nga fai a papastui pingi mai ko fia me malau manga ya ar ke mi ga isko inga ko ke aku so nga fai ko inga ma ave kala pepelu le ai se kala le fiona ke sidi nga fai au ko fai pierto nga venga e u yang ai lor ke sidi ko ke pepelu ai sa fai nga venga ai sia la ngol fai nga fa ke makalasi nga o ala nga fai nga malo mangingo ele aya ma pu le mal malo ne media dalan me mo kupu ya ko ke me fia me malauli nga vaku ale ka udia o ko o sa o i o sa ku la fongo o inga fawar ku la fongo ya me lo ka po inga fawar ku la fongo le ko sa va del fongo le la me nga le fa penga ai ku la fongo le fa le fiona ke sidi la mo ese le fongo nga o le se nga ke mi mal ke mi nge na ya o ko kali o mai fa makala me le tudu yo a ko le fa makala me le tudu e le kai i le tunu ulanga o ko ska kala pelo ai a ko mo lo sala mo mai le fa makala mai me ko faia a ko le lo fa makala mai o lo le fa makala ai sai ngi oko ye zila fia ta no te sa ye pe o lo e fai ia li pokia a per mama ia soia a wale me yangi me fai ia la ko ni sia ia o na mo to le tupu mal polo ona wafi atu nele tupu wafi atu tupu
So titi lava se ele vai o tupu. Le si mera tanoa. Ma ne se ka fake a kwale mera. E le poka la mera le sunga ye tima le sunga ya pari. No te para un noi. Le foi e mai e lunga le la o meia. Ele manu ia ile tu no i meia tana no ile wo ia. O le tu la fono lai dai. I te tonu al fa vai. Na mata mai ai. Na ole aya tangata totas. Ele awa isa ele ia tunu le aya tangata totel. O le ai fa na manita ngata ele ai na se mea pena le ta o le mea la to te fa manu mai. Le wa tu o te tonu le aya tangata totel. Ai o te lo pole ale vingo mea la to te fa matalaina. Ele, ona na vatulo me, pe te vava ai e pepi e mai e tangata e dunga. E mari dia ia. Ele ia se ai e mauai. O le ane manuia o sa mōle mele to le mauai. Ele ai e maua le manuia ma le fili mu le tunu. Ele mele o ta oto ai le na tu e le HRPP tonu. Ia taltalanga sa a mai e tamam tina matua. O le wha vai o sa mōle a whiwhisila wonu sumai lua. Le eftua tu e to i tonu. Ia tu langa pa aya ta tau tangata to tele le be ai aya ta tau matai mal pulenga nu le ala mata to va ai le te milia ta no langa le e le ai pi la to te fa te se ina mandatu le tu al mesi le wo i tu le tu wa mene e le ta tau an tu fa wa ta no te sa e tau na fa ma na ma pe o le fesili mua le ta tau na fai i no umala fanga o le fesili aya tangata to tele ma tangata te to tasi po i to tonu pele ai pele atu le ngulongoina pele ai o le lea wa watu e tātou mafuanga malava ia le wa tova ai nei ai atangata i to tasi po wa me le anga la uri e fai ia makua sa alo kua ia wa matauri al watu o la tonu sasina ia ona ai la uri le ia ile ai le nu umale tu malo ato a mesa nu na alfanga o le tana fatai taina longo vingala e fefelo ia le tangata ma fai ana mea ma tau valea ile afioanga alan na te loa na le pawala ia lai tonu na olona ia ele ile ia atara no la le nu ma le afioanga la to lo le le fa masiasi le suyo la to nu fa masiasi le swafa la to lo wa tau le ngai na ile la to nu ai mese meia ave de kasengi mo me fa nu le nu sal fa te no e vatu fa mesnonga e ma lo ala ya to tasi ai sia langa ne me fai le aya to telo se nu na fai me la le e ta tauna mala no ala tu ngata fa so e sa fa pene ya le te vai nei e no folisi nu aya li sinu e no folisi ya fioanga aya li sa fioanga o me ia e ta ua e tele le pulenga nu ia mana malama awale la tu folisi tangata mala aya to tasi pule o i disinu pule o isi me isi tangata me la lea tatano tesa e au pea na whamatala pea i se i o na malama lea tunu le tā ua o le pili lea ma le whata ua ina o matai a mese e kāresia e la tatu vai nei a faise kale whakaikai atano a faise whamisi nonga o i sasina e maa loa ala audi aisea langa la ia to tasi e lo i aise a ia tangata to tene o le tali na po fea lava le mea e alu iai, e malo ar tangata. Le ana foi na lana feu ia mea nei, tangata whape nei. A alua nei e whaianga mea na te loa le nei, i te tonu al whapai, na olona a iara iai, e lo iai a iara nu. Ia pun tangata e lato te loa e sele na mea le whai. Ia, o le tali atu na tatano te sa. Ia e. O le tali atu na watu nei lumal whamisinonga. A watu lumal whamisinonga whai ngata na whai sei unga. Aisea, langa tasi le aiala i tonu, na le aiato tasi. Ia na manguia ele o sui lea, tinana whai me valea, ma tele nei me tau valea lea whianga, e mahaloa na ia. E tuulo ia ele aiata ngata tō tele, ia alunga sao mlis whainga pāloka. Ia tā uia ata noa te sā, e tele e mahana ia lava fo il whamanatu tole fua. Tātou te whamanatu pēa, matanga tātou langolongo pēa, longolongo puia li ina pēa, le whaafafonga anga le mamalua le tunu. Aua le whaaseseina i whaamala le mai nei, aua le whaaseseina. E le ai, lava se le anga o le mea lea, o le tuu ia i o le aia, a tangata to a tele. Ma le tangata to a tasi, tutu sa uma.
a ia iai lea ia tangata to tele i to tonu o le whaamai o se tātou Ia atenu mawhai ana whais whamasino ngā mea tonu. e pei o na iai lea ia tatau o tangata to atasi i to tonu o le whaamai e tatau fo ila o na au mai lea ia tangata to tele ia tu i to tonu o le whaamai pei o na tau mawhai ia ila fionga ta sili ia me se fo ila vai ngā whaupwhai le ta pipi ma tu uina ia i to tonu a lea fo ila ato e ave ese mai ai se alava ai se ala vai fai ia mea a o la ia li i whaamasino ma tama i ta i whaamasino o la tau la lea la tau te whai al whaamasino ngā tonu e tu sai ma li tau tonga i luma o le atua pe sa o tangata to tele pe sa o tangata ta i to tasi ata no te sa a o le a lava le mea e mana o i lea whai ngā malo e toi ave ese mai lea ia tangata to tele mai le tu la fono ata noa ia batu ia le ataimi e te batu pasi melia o le tāu o le melia ata noa le la fai la uli ma tala whātai tai i tu lo wa soa wha la uli ma le minsta po a lava mea i te tonu o la uli ma na whioanga o a lava mea e malo a la uli e malo le mafuanga e malo i la uli aisia ona le aia tangata to tasi o lo i te tonu o le whawai po lea lava le mea whaia la uli a fi nau lava e malo a la uli ona ele o iai se aia tangata to tele po se aia ale i mwhai pula ni nu ele o puipuia le aia ele se mea i nu ele se mea a vatu la i le sunga la uli ma le afio anga i lumo le whamisinonga ona mua te tilo whamisinonga i le whawai a tilo atu le whawai na le aia tangata to tasi le fa nga me le sui le po le sui le tangata tasi po le sunga me o le mela wa tupu e malo alia ele ai se whamsinonga langa ele o ia le mea whina e manga o ila uri ia aua ne i whaile a ia tangata toa tele langa ele sa o ai mea nei vai mo mea tatalo te sa ele sa o ai le la a whailoa a whai mea nei e whongo loa ia sa singa o ovale mea ua tau valea ni nuu ia oi ma ia a velo whamsinonga a matu whamsinonga la sa o ia le nuu ia waka ai whala lea sui o so le mea nā nanga whiwhewe tangata nei nanga tangata mi le hanga whiwhewe lea mea tonu a atanoa o tangata mi o tonu e fia lango lea mea tonu ia pero tala tuna ma wharoal aftai ai nu aftai foi atanoa mo tātou maftanga ia malo aftai tole po ia o te ia aftai atu mo le tātou teimi vo i le nei aso lau fionga nu lau fionga to le foa leo te ma fo en mai leo le tatou tae au after tele atu lava mo le ava no fai on tatou fa soai ia tele fo yo o matau pulo tu lai mai te ia i to tonu le tatou tenu ia ai manuia lava fo puanga uma lava le nei aso lau fionga to le foa ma lau a fionga a nu ia alofangia le tua ia fa ko fa no foi ia se siava noa i se teimi o luma tātou te toe mafuta i pēa i le tātou polkalame ia e pēi lava fōi o na masani ai i le tae au whapē nei whaptai tele atu lava mo le awa noa wa fōi tātou mafutanga ia alofa mai le atua pulpul te tele ia soani mai ufuanga uma o le nei aso e le ngata i le tātou lau fionga tole forma lau fionga nu umun sunga ia mai ia ele ngata fo i lea i o ta mama tina matatua o fale tua matausi ia o le saoao ia ma le malosi o le tātou o tunu ina ia whapena peona whamanu ia mai ia i le tua ia soani mai le nei aso tailava mo le awa noa lau fionga nu ma tole fo ia whapena fo i lau fionga i le ata noa te sa Crichton whamanuia te lele atua i nei aso mtoenga mfufuanga uma fo i o loo whiangai ai oe, talsia i le lofa o le atua, ia mawhai, ia maua lo soifua mano noina, ia mawhai ai o na tātou mafuta i le tātou waso tele, ia e loo toi mamao, umalwa i aso lea la asau nei, ia ai so o loa mal tātou waso tele, tālo sia, ia o atu iai, ia a o loo maua pea lo soifua, malolo ina mawhai ai o na tātou mafuta, ia ai whaasoifua ia ata noa mo nei tai au.
soifua mai ia manuia lau afionga nu ma lau afionga tole fo kai lava ia soifua ia ia Samoa te talitonu fo ia le faiʻuga na o le tatou pokalame mo lenei taeao a tatou teleʻi ai la le faiʻuga o le tatou pokalame ia ae matefiafia e usulu pese o le aso fanau o si o wataliʻi a Wesley si o wataliʻi a Wesley a momota le mana ia e atoa i le aso nei na fanau mai ai ia Wesley lenei lalolagi mai i le tausaga tasiiva valufā ia o Wesley ia o lo wataliʻi matua lava lea ina ia o tamaʻi olive fa tamaʻi olive ia ae matua i lava Wesley ia peia la lau ke kau faikau aku pe uma ua fasefulu tausaga Wesley ia lea o ke fimagaʻo i loa uma tatu pokalame i so ua le faakause milkshake si o wataliʻi faailoga ai foʻi lona aso soifua Wesley faamanuia te lele atua ia te oe le ataliʻi talusia ia i le agalelei o le atua faaupopo nisi tausaga setele te soifua ai ia ma tatou fiafia faatasi ai lenei lalolagi e ui lava ina maua foʻi faamaʻi o gugu ia ono saia oga o le kufa lava ia ua alu atu ia o le pese lea mo lou aso soifua Wes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wesley. Happy birthday to you. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia le atua. Hip hip, hooray! Manuia tele le aso soifua oe le ataliʻi. Ia lofa tele atu tatou pokalame mo oe i lenei taeao ma aso uma. Ae sa moa loʻu atunu e pele le loto ma le agaga luga o le matou au tusitusi le apio foliga. Faapea foʻi luga o le tatou YouTube faafetai le mafuta mai. Nisi o mafuta mai tono o falefaigaluega faatapena foʻi mo sifi o auli ma le pō ia maua le malosi le au ave pasi le au ave lori upa ma taxi ia maua le mataala i luga o le tatou luga le ala aua le feagai ma galuega tapuaʻiga suga i faafeagaiga ma faletua mai se o tupu ma ee o Samoa le ao sinasina se o tatou atunuu mafuta ma le atua e manuia ai ma taʻitaʻina ai lou aso ia e faamanatu atu foʻi le ami a Australia tatou mafutaga i le tao le tasi le aso toʻanaʻi pe apule alofa le atua e momoli atu i ai lo soifua ma so matou ola ia fai foʻi e maua sigauka mai kuga se foʻi lea ia manaia foʻi lo fio mai ma uʻuu mai ia ua tatou faafuafuaga e pei ona ma pei ua uma ona tatou talatalanoaina ae faasoifua ia Samoa mai le maota Samoa viiga o le atua i sini au se talia manuia foʻi muliaga paiutu a tofiga su manuia lenei aso. Shema